Boring ng Wardon boy. Boring. Gamo napaglaro ako dun, Combo Gaming. Di ba, Defiance kasama ko sa Mochi. Pinila kami ni Mochi ito ng isang watt W gamit ko. Sa kanya yung plus 9, sa akin naman yung GL doon. Ginamit yung Archer yung Combo Gaming. Gagong kapal ng kalaban. Kapal na kalaban dun, Liz. So, ibig sabihin, kung hindi kami naglaro doon, wala kalaban. Wala pa rin tatalo sa Portal boy. Mas makapal. Kasi Portal. tatlong party ata kami doon, mga Di ba, Defiance. Madam Hilda, mas makapal sa Run Portal kaso parang langgam na tumatakbo yung mga kalaban. Bakit? Gago, daming player sa Run Portal, gagi. Baka AI lang yung iba doon. Tao talaga, base. Tao. Tara, join battle boy, join battle ko, guys. Tignan mo kung saan papasok, Berador, ah. Labas-pasok ka lang sa portal. Pasok tayong ano, boy. Pasok tayong... Ito. Red. Pasok red. Pasok red. Makidulo kita para mahil ka ni Madam Hilda. Pasok red, bes. Pasok red. Pasok balik mo PL ko, Maki, para nasa dulo ka. Tara, macro, bes. Tara, macro. Macro. Ito, patayin niyo si Tonton, no? Ayun, STG, oh. Ready, combo. Up. Atras. May kasama, marami ng kasama. Alipores, bes. Kasama na siya, pre. Atras natin yan. Bihin nyo agad yan, ah. Asan si Bugok? Putang ina, naiwan si Bugok. Ayun. Macro. Atras mo na, boy. Macro. PLDT. Angat mo na, PLDT, boy. Angat mo na, PLDT, boy. Sa base pa? Labas-pasok ka lang. Baka madisik ako, ah. Okay. Tangina mo. Macro. Wasok ng green. Tara, nasa heaven. Tara, macro. Macro, nasa heaven yung ano. Macro, boy. Macro ko. Dahan tayo dito, ah. MP base, ah. Macro. Sunod lang kayo, base, ah. Okay. Tara, macro. Manggaan, masipa kayo dyan. Macro, boy. Macro, tara, pababa na to, passive base. Nag-light speed pass. Light speed mo na, boy. Light speed na, tara. Ako, MS na lang, ah. Ito, ready, chain up. Ready, slow up. Macro, ito. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. I see Ahila. Ready. Chain up. Okay, linis kagad. Bakit? Tara, angat. Wala dito. Angat dito. Meron dito isa. Okay, kill mo. Sino yan? Nandyan. Macro. Wala kaming MH base. Ready, 1 up. Macro. Compress. Wala kaming MH base. Sino meron? Okay, busin mo, Maki. Andyan na chaos boy, ah. Compress lang, macro muna. Namatay kayo, pre? Nadisi ka agad yung ano, may nadisi ka agad. Ito, patay mo, Maki, oh. Yung Sky. Meron sa taas, yung eagerness, ah. Macro, takbo ko na tayo, boy. Patay mo na, Maki. Tara, balik ito. Ready, 1. Naka-slow na yan. Ito, ready, 1 up. Okay, patay mo, Maki. Okay, macro, baba. Asa ako, es? Wag. Balik. Macro, manggaan, boy. Manggaan, di tayo maipit dyan. Yan, takbo tayo. Pumasok ng green. Pasok ka nga ng green, baka binago yata portal yan, eh. Sa low hydro yata yung... sa taxi. Andito pala sa Nook, boy. Dito. Compress. Andito pala sa TH, boy. Dali. Baba. Nandiyan na sa torre, Berador, ah. Tara, Maki. Tara, Maki, ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, linis. Hila. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ubusin mo, Maki. Sige, linis mo. Okay, linis. Tang, mo, ibarat. Takbo mo, Maki, pag hindi kaya. May mga in-type yan. Takbo mo lang. Apak tayo, green. Red. Apak red. Tara, 3, ito. Tara, pasok. Pasok red. Dali. Ito lang. Pasi-estribit kami. Gago si Bugok. Ina mo, ba't kasi na-DC ka, men?
MS ka ulit, bes. Tara, 3, 2, 1, tara, macro muna. Taxi muna, taxi muna, taxi muna, taxi muna, taxi muna, taxi muna. Ah, wala, isa lang pala yun. Macro, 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 macro. Up, dito lang, kapapasok lang yan. 8, 7, 6. SU Kaya kami. minsan nga yung mga naglalakad, bes. Wala akong SU dito, boy. Tara, 3 ito, tara, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up. IC boy, isa pa, ready, combo. Up. Game, Maki. Ready, 1, up. Ready. Sige, kakancelin ko yung type. Sige. Okay, ubusin mo. Sige, ubusin nyo. Konti na lang yan. Sige, konti na lang yan, pre. Ito po. Okay, nice one. Ito lang. Ito pa sa Torre. Buwan mo na yan. Nice one. Hop. Wala, balik. Angat ah. Sa MPB sa angat. Angat muna, boy. Angat muna. Sundan mo kung saan papasok ko, isa. Kahit papatay ka lang doon. Okay lang yan. Ito lang muna, pre. Okay, nandyan ulit. Nakapakulit dyan, Berador base. Wait lang, ha. Okay, tatlo na dits to STG, oh. Wait lang, ha. Wait lang. 7, 6, 5, tara. 4, tara. 3, 2, Up. Sabay, tara. 3, 2, tara. Isa lang, combo. Up. Atras na, after combo, atras na. Balik. Sa likod, ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC. Isa pa, ready, combo. Okay, diskarte, Maki. Diskarte. Namatay si Madam Hilda, di kayo inabot ng heal. Okay, base. Okay lang. Yun, may maghanap sa atin ba yun? Okay, base. Asang Berador. OS. Okay, Bobs kayo dito, bes, ha? Bobs kayo dito. Okay, Bobs kayo dito, papapasi tayo, ha? Wait lang, teka lang mabuhay si Maki. Si Estrobit nga, bes, pasi Estrobit kagad kay Maki, boy. Light speed ka na, Maki. Tara, 3, 2, 1, tara, papasi. Pasi muna. Okay, pasi lang. Ito, yung rescue. Patay mo na, Maki, oh. Okay, bigay mo na yun dyan. Balik. Ah, tara. Pumasok daw ng green. Tara. Maggaan tayo, boy. Ito, ready, 1 up. Ready, chain up. Balik. Makro. Baba dyan, ha. Baba dyan. LS muna. Tara, bilis. Abot tayo dito. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Kaliwa, lubak ka. Lubak. Tore, ah. Patore. Slow. Patay mo na to. Hop, nandiyan kayo sa. Balik ka, nandiyan kayo. Wag overextend, boy. Balik dito ulit sa MP base, boy. Balik. Nandiyan kayo, boy. Saan na kayo? Pabuling kayo niyan, base. Marami pa naman kayo. Paggigigilang kayo niyan. Okay, dito lang. Tingin kayo sa base nila. Tingin kayo sa likod, ah. Galaw lang, pre. Nasa labas pa yung Andun pa yung Berador. Wait lang, papasok pa lang. Okay, dito lang. 8, 7, dito lang, huwag niyo muna silipin, ha. 5, 4, tara. 3, 2, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, IC boy, isa pa, ready, combo. Up, diskarte, Maki, Madam Hilda, focus mo lang si Maki. Okay, diskarte kayo, kaya ubusin, ha. Okay, balik lawa, nandito main natin, pre. Okay, ubusin mo, Maki, balik lawa. Angat tayo PLDT, boy, muna, be. Dito kayo mag-buffs, bes, dito kayo mag-buffs. Okay, buffs kayo sa taas, pre, wait lang. Wala pala akong dual discord po. Pumasok ng red. Saan yung red? Pasok ka rin na red. Nasa gitna. Putang inang layo. Wait lang, pre, ah. Galaw-galaw muna kayo, boy. Nasa gitna yung Berador base. Okay, wait lang. Dual discord lang ako sa kabila. Wala akong discord, eh. Nasa mid. Okay, tara, makro. Makro ko. Up. Madami yan. Gilid kayo, boy. Gilid kayo. Makro.
Nandiyan na ulit. Ito, ready, one up. Ready, combo. Up. Sige, busin mo, Maki. Ready, chain up. Tangina mo, hindi ko nakita. Sorry. Akin yun. Sorry. Okay, dito lang. Okay, bap, flat, boy, bap, flat. Bap, flat, tara, apak, red. 3, 2, 1, tara, pasok. Galaw ka agad, 8. Tago kayo sa kanila, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain. Oh, angat na PLDT, boy. Angat na PLDT. Makro. Sige, patay mo na yung Maki. Patay mo na, Maki. Ito lang, may namatay ba sa atin? Ah, baba. Nandiyan na kayo, so. Uy, tingin. Mapa nyo, boy. Makro. Galaw. Lubak. Okay, palubak. Gago, walang MH si Maki, base. Sa FS nun. Makro, lubak. Pamit tayo, boy. Makro. Bumal. Makro. Okay, dinis mo na to. Dinisin mo, Maki. Oh, nandiyan kayo. Siya mo yan. Tara, panok. Ito yung STG, boy, oh. Up, balik. Patang ina mo, nabot tayo, gago. Naghati sa akin. Wait lang. Ay, nakin. Tayo, dito ko. Sorry. Akin. Okay, dito lang. Papanok tayo, boy. Emit tayo, boy. Papanok muna tayo. Tara. Pumasok ng red. Makro ko. Makro. Baba dito, bes. Bili, nasa mid yung Emperador. Saglitan lang to, boy. Ayun, oh. Ito, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sila Mugi, ha. Icy, ha. Isa pa, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, sila Mugi na. Kila Mugi ako, ha. Ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, linis, boy. Sige, atras mo na, Maki. Takbo muna. Kahit saan. Sige, kita na lang sa mapa. Okay, takbo mo lang. Kita na lang sa mapa, boy. Okay, takbo mo lang. Okay, takbo mo lang, boy, ha. Wait lang. Tara. Nag-red. Tara, papamid. Kita tayo sa mid, ha. Wait lang, ha. Pamid yung, Berador bes, ha. Heal mo ako, baby. Hindi ka nag-heal. Tara, pamid. Mid. Hindi ka nag-heal, baby. Magkatabi lang tayo. Okay, diskarte kayo dyan, bes. Naligaw kami. Diskarte kayo. Saan kayo? Tanok. Pasok tayo, blue. Pasok blue. Bago, inokyat pala sila dito. MH. Nakagad, bes. MH na. Yan, yun ay malayo. MH na. Balik tayo, boy. Bago, sa inyo. Nakahabol na sa atin, bes. Makro. Tayo, ikaw na inahabol, boy. Makro. Ito, Maki, busin mo. Ito, Maki, Okay, busin mo. Dinis agad. Ito po. Makro lang. Dito lang. Ready lang kayo sa chaos pre. May nag-iikot sa kanila yung makro. Nag-blue. Tan yung blue. Tan yung quest. Makro. Nasa chaos. Makro. Ito, ready. Flow up. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Cancel mo yung type. Oh. Okay, laban nyo. Boss mo Maki. Cancel mo yung type, Gok. Ang daming in-type, gago.
Okay, laban nyo dyan. Linis pa. Okay, nandiyan pa si Madam Wilda sa'yo. Okay, linisin mo, Maki. Okay, nandiyan pa. Kaya ubusin yan. Gago, sumausaw yung STG. Okay, laban pa. Gagi, namatay si Madam Wilda. Kaya pa. Ay, banda. 7, nandun pa si Maki. Oh. May makakahabol ba kay Maki? Gago, sumisigaw na si Maki doon. Tara. Wala na akong ASU dito. Yawa. Balik. Gagi, wala na. Patay na si Maki. Wala na akong ASU dito, pre. Wala na akong ASU, pre, ha. Wait lang, nasa QC ulit yung ano, pre. Tara, makro. 3, 2, 1, tara galaw. Nasa QC yung Berador. Sa QC, makro. Up. Wag muna. Nasa QC pa Berador. Wait lang. Tara. Burat. Ready. Combo. Up. Diskarte ka, Maki, ha. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Sige, diskarte ka, Maki. Diskarte. Wala ka ng healer, ha. Wala ka ng healer dyan, bes, ha. Atras mo na. Wala ulit. Sumigaw ulit, bes. Teka na, bes. Wala ka ng healer. Base. Na-image ang Maki. Wala na akong ice. Gago, ba't nag-image ka, God? Purado naman kayo, bes. Tignan nyo yung party nyo. Okay na lahat, Babs nyo. Tara, 3. SU, pre. 3 ito, tara, makro. Wala na akong SU dito. Makro, boy. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Di kaya yun, bis. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Okay, skillan nyo. Busin nyo. Makro, balik. Balik bakal, boy. Balik bakal. Okay, papalo. Ano? Wala kasi nainig si EP, bis. PM ko kanina, hindi nag-drop eh. Tara, makro. Wag. Nandiyan. Tara, konti ba yan? Tara, makro. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras. Yan nyo na sa burat muna. Hydro. Angat hydro muna, pre. Angat hydro muna. Langanin. Tara, makro. Emit tayo. Nakamuk lang ako, pre. Wala tayo emit. Tara, 3, 2, 1. Tara, panok tayo. Panok. Ito, patay mo na tong Da Vinci, oh. Sunda mo. Okay, sunda mo, guys. Up. Balik. Ang ina mo, daming alalay ng STG, gago. Dito lang. Dito lang muna. Tara, 3, 2, 1, tara, balik. Balik. Lasin natin to, pre, ha. Kasama STG, ha. Tara. Baba. Up. Go. Main na yun, boy. Balik na. Okay na yun. Nakapilis ka na, Maki. Okay na yun. Isa lang. Takbo mo lang. Papasi tayo, pre. Makro. Elis na kayo, bes. Elis na kayo. Dito, labas ka dito. Labas ka dito. Dali, dito lang. Dito kami sa bypass, Dito kami sa bypass. Ang green. Tara, papasi tayo. Makro. Tingin makro call, pre. Ito, chain up. Ito, Nimrod, oh. Boy, oh. Tara. Sige, linisin mo, pre. Linisin mo. Scouted kami, ha. Titi kasi overextend. Tangina, bad trip sa'yo, boy, ah. Huwag ka na mag-overextend, Kitty. Pag may nakikita kang pula. Tara, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ito ba? Wala na. Namatay si Dad. Huwag ka mag-overextend, Kitty, para hindi ka makita ng kalaban. Dito lang. Dito lang, base lang muna.
Tara. Babsa, CS Rebit, MH. Tara, macro. Macro. To, patay mo na to, Maki. Okay, patay mo na yan. Ito po, sila Mugi, oh. Angat. Ready, combo, up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay. Ito pa, IC. Ready, combo, up. Ready, 1. Up. Oh, ina mo, nabihin na ako. Hindi ka na-heal? Wag na dyan. Nanganin, gago, dalawang party, boy. Okay, base. Okay, dito lang. Panok tayo. Ito, ready. Slow up. Atras slow ah. Atras na, boy. Atras na. Apak red tayo, bes. Apak red, dali. Apak red. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. 3, 2, 1. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Okay. Up. Okay. Macro. Taxi. Pasok taxi, boy. Pasok taxi. Dali, nanap tayo. Ayun na, si STG. Tara. Ready. Naka-slow yan. Ready, what up? Ready. Chain. Up. Ready. Atras konti. Okay, yaman lang sa kanila. To, patay mo to. Patay mo to. Asa ka, Maki? Tara. Ito listen ko. Sige. Pasok lawa yung ano namatay ah. Ito, Maki, patay mo. Makaro. Bumaba. Dito, sa lubong yan sa bakal ah. Tara, sa bakal. Tara, dito, makro, sa bakal. Angat, bakal, ready, combo up. Ready, 1 up. Ready, chain up. Ready, slow up. Tangina mo, sayang, gago. Sayang. Okay, base lang muna. Base lang muna. Babsta dito, bes. Babsta. Wala na ako SU, pre, ha. Ito na lang yan. Makro. Saan, guys? Blue? Saan yan? Makro. MX, boy. Wala. Hello. Wala, pre. Makro. Gago. Nandiyan lang kayo, boy. Nandiyan kayo. Tangina mo. Inubos na agad, boy. Dito lang. Ayan na, pupunta sa atin. Makro. Makro, papasi tayo, pre. Papasi tayo. Okay, dikit ka na lang sa akin kaagad, Maki. Kaya mo na yung may iwan. Ito, reported na tayo dito, ah. Makro. Ito po. Makro, manggaan, boy. Okay, dikit lang agad kayo sa makro, pre. Reported na tayo dyan. Makro. Ano, nasa gitna. Babay na. Nandito sila, Mugi, boy. Ito, scouted tayo. Makro, tara. Baba tayo sa burat. Tara, baba sa burat. Nakaharap yan sa, ano. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Okay. Up. Okay, IC, boy. Isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Sige, tago ka lang, Maki. Kaya ubusin yan. Sige, tago ka lang. At atras mo konti, ah. Diskarte ka. Tumatay si Madam Wilka. Sayang. Balik ka sa base. May miss ka pa? Makro. Okay, base. Tago kayo, pre. Tago kayo. Baka hindi kayo, para mabigay kayo. Magbigay kayo dyan, eh. Makro. Pasi. Tumaki. Low, up. Okay, busin mo. Okay, okay lang. Shade up. Ito po. Reported na tayo dyan, ha. Atras mo na. Balik mo na, pre. Reported tayo dyan, pre. Reported tayo dyan. Apak tayong red, boy. Apak red. Dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Ito lang, ha. Nasa torre, ha. 4,
3, 2, tara, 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 tara. Wala issue, pre, ha? Wala na akong pa-drop, ha? Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, 10. Up. I see, ha? Siya pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, 10. Up. Balik ka agad, ha? Taxi ka agad, ha? Taxi ka agad, taxi ka agad, boy. Kita-kita agad, taxi base. Kita-kita, nandiyan na MP, boy. Taxi, makro. Takbo, maki. Takbo. Nandiyan na, boy. Scouted tayo, eh. Wag, yan mo lang muna. Habulin ka niya kasi. Kunin tayo yan. Makro. Pabalik tayo, pasi. Makro. Ito mo, baliwan tayo, boy. Ito, yung bago, Makyo. Itong bago, Makyo. Oh, tara. Ito. Makro. Wow, basta. Hello, SG. Tara. Press. Ayun, sige. Busin mo. Linsa. Laban to. Palag tayo dyan, boy. In-type yan, boy. Gago, in-type yan, boy. Gago, tulungan si Maki, bis. Gago, ba? Pag yung in-type kalaban, bis, patay nyo na. Kahit sino makakuha nun. Gago, ubusin tayo nun. Tigiti kasi pag hindi titira, hindi talaga titira kahit shockwave, eh. Gago, ubusin natin yung pag in-type, boy. Kahit sino makapatay nun. Makro, Hydra tayo. Hydra. Wait lang. Nahabol ng Nimrod. Balik. Ito, pasok tayo dito. Pasok pula. Pasok pula. 3 to na pasok. 8. 7. Taguan niya. 6. 5. 4. 3. 2. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready, 1. Up, linis niya, pre. Oh. Okay, linis. Sige, gago, ubos yan, bis. Basag na yun, eh. Atras niya na. Nareso ako. MH na lang sa akin kung sino nagreso sa aking matino. Makro, tara. Makro, mamaya na, Bops. Makro. Pumasok kayo doon, eh. Angat. Dito lang, pre. Wala pa akong Bops. Baka mabangga ng truck. Tara. Pabial ka, bis. Straight on, nagalaw. Makro. Hiya mo lang yan. Wala. Nandun ulit, boy. Ito, yung Ryuway, oh. Patay mo ito, Maki. Likod, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, ubusin nyo. Pabihin nga itong OMS, bes. Pakotobihin nga ako nyan. Atras nyo na, wag nyo nabulin. Tara, base. Balik, dito, Makro, kaliwa, Madam Hilda. Dito, Kitty. Dito, compress. Tara, Makro, papanok tayo, pre. 3, 200, panok tayo. Panok tayo. Gago, yun yung namatay. Ito, grind, patay mo. To, ready, combo. Up, ready, 1. Up, ready, chain. Up, okay. Pakakuha dyan, boy. Masakit yan, eh, Makro. Papatay. Umasok ng blue. Nandyan sa taas natin, ah. Papanok ka. Sige lang. Dito lang. 3, 2, 1, tara, Makro, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Ito pa, ready, combo. Up. May mga in-type pa. Diskarte, Maki. Layo. Okay, diskarte. Okay. Guys, ito para likod pa, oh. Bigay mo na kayo, Maki, yan. O, tara, Makro. Compress. Okay lang yan. O, Makro. Patay natin si Kois, gago. Patay na si Kois. Patay mo tong araw. Patay mo yung araw. Patay mo yung araw. Ito si Kois, oh. Yan, patay mo si Kois.
Alam, tangin eh. Okay, mo, para maligaw. Gago, hindi ko na nakita ko nasa yung Mirador. Tara, ikot tayo. Wait lang. Ito. Ito. Balik ko lang to, boy. Loko muna. Tara, baba tayo. Elis muna. Remis tayo, boy. Remis tayo. Baka makasago pa tayo ng truck eh. Hop, huwag yan nabulin, huwag yan nabulin, huwag yan nabulin yan. Nabulin yan. Tayo ko lang to, boy. Angat din ni STG bis ah. Ready ka. Ready ka. Tignan ko lang yung paligid. Ito. Takbo Maki, andyan ah. Diba? Scouted tayo boy. Reported yan eh. Pasok base boy. Pasok base. Okay, pasok lang base. Slow up. Pakina mo na slow yung unahan nyo boy. Slow kayo muna. Makro. Ready. Chain up. One up. Up. Gagoy, huwag kayo titira pre. Kulit ko lang. Okay na, makalimang kayo dyan. Mamapasi tayo. Trito na, pasi tayo. Pasi. Ito, slow. Slow ka na to, Maki. Slow, patay mo na to. Ito, patay mo. Kitty, ready kang ba up? Dito lang. Nag-red sila. Wait lang. Nasa tweet sila. Wait lang. Makara. Resilip tayo sa hydro, pre. Sa hydro. Wait lang. Dito lang. Wait lang. Madami dyan. Tayo dyan. Wait lang ah. Wait lang, pre ah. Ayun na, boy. Nakabiga pa man. Pasok base. Okay, pasok kayo. Pero pwede talaga to eh. Ready ka ba? Kaya ko to eh. One up. Kaya nga eh. Ready chain up. Tayo natin to. FS nila oh. Ito, balik. Pasok base. Pasok base. Sige, patay FS nila pre. Makro. Ayun, sarap saan sabayan na ito. Pwede naman. Makro. 3, 2, tara pasok. Drop SU ah. Tara 8, 7, 6. Bakar ako. 4, 3, 2, ready combo. Up. Ready 1. Up. Angat kagad PLDT pre. Pag-ubos na ito ah. Nandiyan na kayo sa baba ah. Okay. Linis. Tago kayo sa kanila muna. Tago muna kayo sa kanila. Maki, tago ka dito Maki. Dito. Angat tayo PLDT muna boy. Angat muna PLDT base. Meron dito, mga in-type po. Gago. Mga in-type ba? Oy, Kitty, hindi ka marunong kumansel. Huwag kang humarap. Anip ka. Mamamatay ka dyan, bis. Kukombay mo yung mga in-type sa harap. Ayop ka. Dito lang, pre. Dito lang. Yaman sila. Gago, may MP, bis. Huwag kayong pakita. Ako na lang bababa. Akat yata sa atin. Makara. Tara, baba tayo. Ito, ready ka ba? Sige, takbo mo na, Maki. Wala kasi. Ay, sorry. Gago, nandun pa pala yung chaos. Di tayo nga rin kasi hinahanap dyan, boy. Kada ano natin ng ano. Wala na ko SU, pre ah. Box lang kaya, emis na. Panok muna tayo, pre. Tayo na hinahanap ng main guild nila eh. Kada report sa atin, nandun yung main guild nila eh. So, ready. Slow up. Walang FS to. STG oh. Walang FS to. Ready, chain up. Ready, one up. Ready, slow up. Diba? Ang ina mo. Makro, pre. Balik na. Huwag nyo na bulin, pre. Huwag nyo na bulin yung isa, boy. Reported na tayo, boy. Tingin lang. Dito lang. Koy, saan na? Blue? Ano kulay yung blue? Ano saan yung blue? Dito yata yung blue nila eh. Ayan, dito. Ayan o. Wala pa, kapapasok lang yan. So, rescue. Up! Nandito, STG. Patay mo lang yan, Maki. Tara. Tara, patay natin to. Wala. Ayaw. Wala na, nakababa na, bis. So, rescue. Okay, sa'yo na yan, Maki. Naka-slow na yan. Tara, balik. May dalawa dito, Maki. Ito, may dalawa dito. Ito, nasa ano.
Fail. Ay, Fail. isa buyo. Ayun. Sige. Tako lang. May punta mo ba? Pala dyan. Ilan ko tangin na scouter ko, naliligaw pre. Emits. Ayun, napatay na sila. Karama. Kanan. Ay, itong yun. Up, balik. Sila Mugi, ready, one up. Ready, combo, up. Ready, chain up. Ready, chain. IC, takbo mo naman. Ay, puto. Nakabiita dito ako. Pumasok ng blue, papunta na yung win. Base tayo. Takbo, Nix! Hindi naabot si Dixie. Dumaan sa, trade niya. Dumaan sa trade niya si Nix. Wait lang, pre, ah. Wait lang. Tara, apak red. 3, ito, napasok. 8, 7, angat, ah. 6, 4, 3, 2, ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain up. Sige, soso kayo, pre. Soso kayo. Makro. Makro, hindi ako nagbababa. Ba't sa baba kayo? Huy. Nasa taas lang ako. Pre, ito. Tara, makro. Makro nandito. Ito dito, makro. Ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain up. Ready, slow, up. Ready, ay si boy. Sa likod. Wag na sa Torre boy, papunta na kayo dyan eh. Wag na ito yung lando. Tara, itong emo pa. Oh, makro. Angat PL dito. Ito. Ready combo up. Ready, 1 up. Ready, chain up. Ready, slow up. Okay, IC boy, isa pa. Ready combo up. Ready, 1 up. Okay. Okay, sige, dito lang, laban na lang. Okay, dito na yung backup ko. Kinang-ina nyo, ha. Akin ka. Okay, dito lang. Hapa kayo red. Apak lang. Tong, ino ni Dabo. Kupal, inabol ako. Papasi. MP ang puta. Wait lang, ha. Babs nga, bes. Drop ta kayo SU, pre. Drop ta kayo SU, papapasi tayo, pre. Emit ako pa, sis. Rebit. Tara, makro. Papasi tayo. Tara. Yan, yun na muna yan. Ito. Ready. Tengo. Gago, ba't ito? Ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain up. Nandito ako kay STG, pre. Wala, naka-BA yung STG, oh. Kaso putang inang daming nag-heal, pre. Sayang. Naka-slow yun. Tangina, patay sana sa akin yun. Emits nga ka, bes. Nag-ano sa akin. Emits nga, babalik yan eh. Emits, balik. Asa na kayo, pre? Dito kami. Sana kayo. Passes rebit ako. Nandito ako, bes, sa Torre. Ito, patay mo na yung mapin, no? PSU ako, pre. PSU ako. Pabili nga, Gok. Babs muna kayo. Pitik emits kagad, bes, kung meron. Yung meron, pitik emits. CD parehas. Dito tayo, pre, ha. Mahirap yan, ipit kayo dyan. Pipitik mo, madam. Likod biro dito. Paratre, pag may sabi ko siya pag. Ito, chain up. Okay, ready. 3, 2, 1, ready combo up. Ready, 1 up. Ready, chain up. Okay, sige, busin mo Maki, atras konti, ready. Loko lang. Ito pa, gago, may reapers sa takbo niya. Takbo mo, bowling ganyan. Base na ako, base. Ngayon, dinaanan nila STG, boy, patay STG. Takbo mo lang, safety ka na lang dun, bes. Hirap tayo dun. Okay, compress, sis rebit, papanok tayo, pre. Up, green. Tang ina mo, sa TH na naman nag-flashing yung mga tang.
Tara makro, knock tayo. Kaya itang kalaban niya. Gan. Meron dito ba nawawala yung mga kindred eh. To. Ah. Ah. To, hindi patay mo. Ito Lia, patay mo. Boss ka agad sila dun, no? Okay, dito lang tayo. Sa QC lang tayo, pre. Rotate yung camera niya. Alert na lang kaya. Ang daming alalay na FPS kayo nung stage. Puta, latang kabado, no? Alatang kabado, gago. 3 FPS nakasupport sa kanya, pre. Nangihil. Andito, nandyan sa Jeep. C5 ba? Nasa C5 ba? Nasa C5 ba? 4, 3, 2, tara. Ay, sumabay yung Reapers ang puta. Dito lang. Tara, ready. Tara, 3, tara, ready combo. Up. Okay, alalayan na si Maki. Ready, 1 up. Ready, chain up. Okay, Maki, diskarte ka, Maki. Nasa si Madamil to. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Oh, tumabay yung ano. Okay, patayin nyo, Gok. Palagan nyo. Bakit? Tangina mo, sinabayan ng ano, gago. Wait lang, pre. Mauubay na yung Berador mag-war, pre. Kahit sino, sila hinahabol. Labas-pasok lang, ha. Wala pa tayong MH, pre. Labas-pasok lang ng ano, base. Okay, drop ka na. Tara, papasok. Paano ulit tayo? Tangina mo, nasa TH na naman pumunta yung gago. Nandun yung MP. Oh, patay ba yung grind, oh? Patay mo. Tara. Nakakarap pa eh. Okay, let's go. Pasiyas ako. Wala na. Ubus na bis. Pasiyas. Basta was si Babs nyo. Dito lang ako, di ako gumagalaw. Ayun. Patalikod. Tara. Ready, slow. Up. Slow ko na. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. IC boy, IC. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Ito, si Mananap. Mamamatay na si Mananap, bis. Eh, ubus. Ito pa, Berador pa. Okay, diskarte Maki. Maraming in-type yan. Diskarte mo, sumasabay Reapers, boy. Balik na ako sa base. Sumasabay Reapers, pre. Pero may image pa ako eh. Bago pa. Okay, sige. Okay, diskarte ka. Wala, boost na. Ah, tara. Saan ka? Ay, puta, Ah, tara. Andyan Wag. Nimrod. Makara. Angat ka panok. Next pa, drop S. Dito ako sa torre. Sige. Image. MH nga dito, bes. Tara. Nag-red. Nasa gitna ulit, boy. Nandiyan Reapers, boy. Makara. Hinahabol ng Reapers eh. Itong Lia, Maki. Slow mo na. Nakagalaw si Gago. Dito lang, pre. Huwag kayong mag-overextend, be. Kita ko ang dami dyan sa gitna. Balik tayo. Madami sa gitna, bes. Madami sa gitna. Madami na doon sa lower hydro natin. Okay, patay mo lang yan. Tingin ka. Mga in-type. Sige. Cancelin nyo, boy. Labanan nyo. Ubusin nyo na kagad, boy. Ready, 1 up. Ready, combo up. Ready, chain up. Pahil! Okay, kakancel ko isa. Cancel mo isa. Gago, buti nag-80 si Dixie, gago. Oh, atras di. Atras di muna. Atras di. Tangina, may nabol na naman ng Reapers, pre. Isang pwesto nga lang tayo, pre. Tingin kayo, huwag kayo kumalat. Dito lang. Dito lang, ready, combo. Up. Ready. Atras ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Busing nga natin ito Reapers pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Okay, ayos ko. Ready, chain up. Tabaw. Andyan na Nimrod. Okay lang yan.
Oh, okay, dito lang. Sige, dito lang. Base lang. Babs kayo, MH na. Nag-red. Nag-red. Hydro. Tara, baba, Jen. Ready. 3, 2, 1. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Sige, ubusin mo, Maki. Ubusin mo lahat yan, Maki. Ubusin mo. Kaya mo ubusin yan. Nakail sa'yo yung mga FPS. Sige, nakail sa'yo sila yung FPS. Sige. Kaya mo ubusin yan. Sige. O, takbo muna. Kung nandiyan na kayo. Abutan ka pa. Makiklibang ka pa. Putang ina mo. Umabot. Ay, mahabol kay baby ko. Nasaan siya, sabi niya. Kami nga hinahabol. Kalaban namin buong guild. Boy, papasi tayo. Pasi tayo. Okay, papapatay sa'yo yung grind. Akara. Toys tease yan. Gago. Bili ka mas may EP pa ba yan? Nakara lang, ha? Huwag kayo malikot, boy. Huwag kayo maghanap ng kalaban, boy. Ako lang maghanap ng kalaban. Tara, makro. Ito, wings kayo. Parang di tayo malikot base. Ako lang maghanap ng kalaban. Makro lang. Tara, papanok tayo, guys. Ito, patay mo to. Gago, paano nakapasok to dyan? Tangina mo, sipag dito. Tangina, yaman na nandito. Ito, meron pa dito, bakit? Sige, patay mo na. Tangina mo, sinusundan talaga ng Reapers, boy. Bobo rin talaga commander ng Reapers, boy. Dito lang tayo, boy. Makro ka lang. Tagay tayo pwesto. Ready. Chain up. Ready, combo. Up. Dito lang ako lalabas, ha. Ready, 1 up. Kitty, wala lalabas. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready. 1 up. Ayun. Busa na sa atin yung dis, oh. Gagano. Oo. Ganda sa tab na na-IC ko. Hindi na-cancel dis, eh. Dito lang. Kahit dito. Balik ito. Oo. Ano boy? Lahat. Buong party ka tayo. Puro EPS, eh. Wala na ako SU dito. Yung FPS mo, wala? Next, drop pa mga ako ng box. Ready. Kakaubos. Chain. Up. Tras, ah. Ready. 1 up. Yung Davao. Gusto pa sumigaw. Ready, combo up. Oh, wag na yan. Pumasok ng green. Nasa TH na naman. Nag-anlian sila sa blue. Tara, makisawsaw tayo. Ito. Alian, dito lang. Walang extend, boy. Tara, 3, 2, 1, tara, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ready. Slow. Up. Okay, gilid lang, ha. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, isa pa. Ready, combo. Up. Gago, kaya natin ubusin, oh. Oh, tangina mo, magsabay pa kayo. Kinang-ina nyo. Oh, di ba? Wala namatay sa atin. Makro lang base. Makro lang. Tangina nyo dyan. Dito lang, pre. Nasa hydro. Dito lang. Saan sila, Koes? Red? Saan ba yung red nila? Dito? Hydro. Lower hydro. Green yung Borador. Makro. Papasi tayo, guys. Kasi, dilip. Itong rescue. Yung makro lang. Tara, makro lang, guys. Nasa mid na lahat yan, di ba? Sige. Baba tayo dito, pre. Baba tayo dito. Palabak. Nasa TH tower na. Sige. Huwag ka na mag-light speed. Hindi ka abot, pre. Oh, ang dami dito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Sige, diskarte ka. Ubos. Sige, ulos pa.
Okay, linis. Yung in-type go. Sige, linis. Sige, walaya ka na dyan. Walang in-type dyan. Sige, kaya mo busin yan dyan. Okay, sisigaw na. Okay, rampage pa. Okay, may healer ka pa yata dyan. Okay, sisigaw pa yan. Tara, apak tayong red. Apak red. Dali. Tara, pasok. Pasok red. Tara, habol tayo kay Maki. Wala, di ako Hindi umab. hindi sa akin. Makro. Balik. Pasok ka red. Dali, pumasok ulit. Sulok nga kayo, pre. Red ka. Pasok na kayo, red. Tara. Ito, ready. Estimate, wala. Uy, Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, skill lang, boy. I see. Isa pa, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Okay. Up. Okay, ito po. Idon pepo to. Tong, 180. Okay lang.